Tsika mitsipika tondra karantsika roe kara pirate. Henno, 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 henno. Raha tiako ny physically. Henno, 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 henno. Bon, faly miarabantsika jiaby agnaty-kantragno agny mpangalaka tsy tapaka ny page Lily Gervais député ny Facebook. Atma Moustapha zegny solo tegna ny gay zay vogny tafatafa amitsika jiaby ary vogna maly questiontsika. Moustapha fatombokotsika direct raha ty jiabijiako mampotaka mbaranao hoa tonga de vavany. Azoma ny tegna agnaranao dia avezanao fa manambady sa karakory fa misy zanaka. Voilà, merci à nous, Lily Gervais, nous invitons dans notre studio naro. Nous mila maé, mombaza, karakourza ou manambatsa, karakour, bref. Zazini est un aranaka Williamson Mustafa. Zamba la chimanambadi, avo zachizan. En fait, dès que nous les gays, on zetim terka fa zemanaranka. Io zegny le tegna le binao zegny hoe fa za nany gay satria zegny karaha vanao viavy io amizah anao karaha ty zegny vatandainy karaha koa donc karaha viavy misimisy mboata aby igny ifaiko lehilahy ty vatanday rondrany tsara le anao zegny ndraiky nagnano gay igny zay le binao aminany. Ami gay zegny Lily Gervais izy io zegny tsy raha nijorenao premièrement. Je suis né comme ça, donc j'ai grandi comme ça. Avec le temps, l'évolution de l'homosexualité tamnaka. Et c'est ça terka karati, be za karati de tis plus examnan fa le wena nganovan zangar za karati fuzengi accepter ça. Karasi. Anao jo zegny araiky hoe araiky magnangy sa araiky vangoagna sa araiky mamango sa iro roe mikambagna zegny anao jo. Voilà, en partie gay zegny misy gay izy mitondra izy viavy. En fait zegny za je suis dans des corps des hommes mais je me sens comme quoi je suis une femme. Misy zegny karaha ataoko za jo zegny zaho za hitan'olo lehilahy fa je me sens comme quoi je suis une femme. Mais bref, za fo zegny tsy fiandraikako zegny le fisandriako le raha. J'aime pas trop les trucs provocation, j'ai ma personnalité. Zam sanji, ouais, bantuntun, ouais, bamtouf zing, amali laza, amavianza. Mis question zing chivovalno. Ano we vangwenga sa mamang. Intimité zing Lily Gervais. Isto zing tia nota dame du fait que no confantona no karaviav zing, because zing chibetsa zing vangwenga. Kena numbu furtong zing ano zing na bon, zangan gay. De abarbarco zegny le za zegny tsy imagine hoe tôgno du fait zegny le raha zegny fa taminaka azonao de si hoe j'ai jamais décidé l'âge de tel âge je vais être un gay. Gay zegny fa taminaka o avio izy se développe avec la nature que j'ai vu et tout est là quoi, des trucs comme ça. Moustapha zegny tsary niaraka tamin'ny magnangy zegny tsary namango magnangy zegny aloha toi direct zegny le question tsary namango magnangy zegny anao zegny tamin'ny fiainana. Si tu te sens dans la peau d'une femme donc anao zegny fa tsy misentir hoe l'amour avec une femme du fait que zay anao te réincarné karazagna hoe les personnalités hoe le lehilahy anao hoe anao manjary hoe tarali taralala anao zegny tu te sens comme une femme, donc comme quoi tu es allergique des femmes. Je suis désolée, les races, j'ai même pas dit. J'ai un petit sentiment, oui, un jour, des trucs comme ça. Prendre une roue malice publique, je suis vraiment désolée, mais je suis comme ça. Donc je suis née comme ça, donc je vais être mort comme ça. J'aime les hommes. Zing zing nakazao, tia lilai. Ke amperina nareo zegny magnano karaha igny zegny anao ndraiky lehilahy ke anao zegny asa tsy madikidiky tsy mipasipasy rafa le nareo mioriko mibosabosaka igny tsy mamandiniky hoe anao ty lehilahy karaha za zegny olo mivangoko tao zay tsy mandinidiniky karakara igny zay feky anareo. Du fait vlanko nda mikoragna anaka taloha tagny rehefa no mouton je me sens comme une femme donc s'il y a un homme qui t'aime donc dika zegny fa misy alors que tu te sens négative et lui c'est positif, alors toute l'attraction est là quoi. Non, tu me dis l'amour comme ça c'est comme l'amour, je me sens comme une femme.
je suis excitée comme des femmes, des trucs comme ça, embrasser, caresser. Donc nous les gays, on est des êtres humains, on a des cœurs dans nous et on aime des gens. Alors ça dénomme faux. Zing tanga chassi bref mo ambara devant caméra tianga nova quizi mialatinha amlelagasi satria voalohany le zanagany tsoanao tia direct fambarakaanao tsao misy question le zanagany io zegny fa tam vazaha étranger de za zegny comme quoi efa nataoko fo tam gasy fa za zegny j'ai maison za tsary hoe fil dans l'amour bala tsendriky nahita hoe za hoe les gasy niarako comme quoi j'étais bien à l'aise en faire l'amour en fait zegny koa hoe gasy zegny misy tia izy tia agnano fa tegna tiany zegny karakory hoe mampamotiver les gay miaraka aminazy karaha zay zegny anao nivolagna hoe anareo tsy madikidiky en fait compte pour moi za tsy écuré za koa fa mitia olo mitia izy avao karaha zegny koa donc zegny aveny donc za tsy soliaragna jusqu'à jeudi koa Madagascar eto fa bala tsy nahita destiné naka zegny za hoe agnanaovako l'amour mahasatisfait za. Anao zegny tam voalohany anao zegny nidevergeny le olo zegny ke karakory zegny fandehany to zegny non ya karakory izy to à peu près ça des journages karaha igny moebaka mazay maregny koragna hoe olo magnano zo zegny tsy alany kosy asanao magnano zegny malalaka sinon lera mikoragna amin'olo karaha io miaraka tiangety fa miboaka de tegna tiako be zay le question anao teo tsy voatery ary tsy voatery tsy ho afaka tsy voatery zegny ke anao zegny koa pony fitondrasanao aigninao ndraiky fikopohanao aigninao de hoe igny PD igny malala zegny hoe non c'est parce que t'es PD ou gay ou de trucs comme ça même magnangy quoi pardonne-moi même magnangy tsy alany vadinareo anareo dikan'zegny tsy maintsy amezanao oh izy donc première quelque chose c'est machir, des trucs machir, du goût, il y a du feeling. Voilà, je me laisse aller devant la caméra, je suis désolée. Donc voilà, ils comptent pour moi personnellement, Zambolatwe, siwe les varboudi, natok veltenga sa tia mananga force beza matantika, miasa fa ninaka zenko fa maitantie que ça plaisir naka, za mangan sexe avec les hommes. C'est pas au tout niveau des hommes mais tout noué à vitaku et à sentiment de trucs comme ça. Tu veux dire fallait PD ma godjavoud miss nekin ma godjavoud de trucs comme ça ils ont faire attention enfin n'allez la normale à ça. Maleng leng miasa izani ti ma vita mkarama dek miss quasi gay tanoyu miss barbar de un peu tenga vlanco e jabi ramandalo. Mas là normal on va dire nazi fa ils ont de prendre la responsabilité de la vinaz de va du na sa peut ke magnanka kory zegny Moustapha amin'ny fiarahamony olobe an-tanàna asa mamaspapa agny iralahy mahitanao zegny karaha igny zegny ro. Well, quand pour moi zegny je tiens à remercier ma mère premièrement izy niteraka zaho mamako zegny tegna compréhensif be amka misy zaho amka misy zaho zegny mamako tegna compréhensive de mi accepter izy à tel point je suis comme ça fa tam papako fo zegny tsy niaccepter zegny za taloha tsy amezako tsigny izy satria za zegny naterany ho lehilahy nefa niboaka zaho de trucs un peu fitondrasantsika izy un peu tiens karakory fivolagnako izy désolé fa amy la famille koa zegny na côté ny papako miaccepter za aby olo jiaby raha mafa aminao anao tsy afaka zegny hiala amle izy na hoe ndeha monigna omby amy tanomasiny sagnatriany vava raha fa tsy hiala raha fa miantsika aminao fa tegna anao zegny de hitako zegny amy fiarahamonigny je m'en fous fa le hoe hitanao le mahatonga hoe Gervais le hoe amy la vie quotidienne zegny amin'ny entourage hitanao zegny anao koa zegny fiainagna anao koa ni voyage beaucoup qui découvre les choses des trucs comme ça. Enfin, puisque les gens ils fait même pas des voyages, kazeni bassesse d'esprit na zeng bala yofo
Izy tsy mahita karakory ambadiky ny monde Madagascar fa hoe ty gay ty PD des trucs comme ça. Ça y est zegny alefa lavilavitry ny esprit hoe fa misy ny internet, misy raha jiaby, tu découvres c'est comment et quoi après non mieux juger les gens et des trucs comme ça. Moustapha ma musulman sa chrétien? Za zegny côté ny mamako zaho chrétien, côté ny babako za musulman. Ya, double zegny. Ke aiza zegny tegna renao amizao fotoana? Amizao fotoana zegny je dois des respect à mes parents. Ça c'est le truc des chrétiens za mahay, truc des musulmans za mahay. Kofa Ramadan za magnano, comme israélien mamako za amin'ny fivavahana koa. Za io koa. Ya, ke lanao Ramadan magnano igny zegny, anao zegny mifehy aminazy? Mifehy zaho karaha musulmi jiaby, je respecte la loi comme quoi je me tiens hoe zaho misy côté volaniko lehilahy de adoso aby angofo jiaby, taligna fagneva mihaja tsara de magnano magnano janabanaka jiaby. Za muslimy za lehilahy mandeha mikosoaly karaha olo jiaby satria za mo nitizegna tamin'ny religion muslime nandeha nijoro karazany kaloha jiaby tsy afaka za agnarina io aza zegny le sakina na devoly fahaizandreo izy fa de za tsy agnary le hoe raha nitizegna za zegny zegny ma personnalité naka za. Ya, ke anao zegny la mandeha masikiriny karaha igny en place-ny lehilahy anao sa en place-ny magnanga? Ouais, du fait que za kofa misemete robe lava karaha lehilahy dikan'zegny za amin'ny lehilahy. De genre lehilahy karakory zegny tiatian'ny Moustapha, job sa fatapaty ohatrohatra karaha iry zama regny, asa karakory genre lehilahy tianao zegny? Oh merci, tegna tiako be question-nao zegny. J'ai pas de genre d'homme. Bref, za zegny tsisy genre lehilahy tiako. En fait, je suis une jeune ambitieuse. Za zegny misy rêve, j'ai des buts dans ma vie. Za zegny kofa hoe za tsisy genre fa izy tegna désolé za amin'ny olo mizaza mifaninaka jiaby mety ho vexé olo mizaha fa tsisy olo zegny tsisy rêve amin'ny fiainana anazy. Oui, je veux avoir une grande maison, villa à mon nom, de la voiture, j'ai de la villa avec piscine, je fais du voyage. Parce que ça, c'est la jeune, mis rêve, ça, c'est tu vois que mis jeune qui est beau gosse, les lariques, même il n'a pas un sou à la banque, donc je saute avec une première homme beau gosse qui passe, donc je trépasse, non, je suis pas comme ça. Genre, l'homme n'a pas donc. Misy vola tsy mavaly izy zegny haiko tsara fa za koa na ratsy na karakory genre dôme aminaka zegny mitovy fa le misy vola ihany ny tiako avantagna za mba tsaratsara sy fiainagnanaka amin'ny amare. De anao koa zegny mahita bon katoany magnango baka izy no mazay lehilahy zegny azafady e lehilahy pirina ty tsary vaky vody zegny ya. De zay malelahy koa zay koa mahita bera mandalo atranazy io malaokory mahita bera zegny ty antegna antonona ezaka andeha flatenaire oma numéronao ka koa zegny anao zegny mahita lehilahy karaha igny. Well, tegna tiako question zegny sady fa nisy namatsika teo nagnitikitika izy hoe anao ma izy mavita amin'ny drague lehilahy. Premièrement zegny baka apparence-nao lehilahy azonao olo zegny possible tsy compréhensive ary agnanarako atsika sarim-bavy jiaby manerany Madagasikara anitra zegny mba ataoko alohany za amaly question-nao de komba hoe anao fa sarim-bavy tahaka za mitovy za dikan'zegny miprendre place parce que olo miprendre atsika io karaha hors nature comme quoi zegny atsika tsy naboaka ny mamatsika fa on vient de quelque part, je sais pas comme quoi on est des extraterrestres. Aza provoquer olo. Oui, les labés, jo itanou, ano les lako itani, de ano midragiz, ndek izi offensé. Na tiangani zaram nova, manjarwe prestiginos en tis. Nana rojo mangalamura mdezing anova vadin futa na chelvava. De 6 sentiments fait comme naro. De oui, mais il là, oui. Quand pour moi personnellement, ça c'est voilà me tenter chance n'a pas jusqu'à là peut-être donc jamais je sais pas comme les lagasi ça c'est petit possible là elle là notre comme c'est ça pour numéro non c'est-à-dire karazna we écœurant zengis ba we ça y est mianji ba miambing we miambing tante nga vlang nul mai mfulga zeng ano miambing nzara no we analyser quelque le wulu we mete nga nova kuzeng sa avoza pupupu ndek ko sarba zeng si mai défendre nani manjar vo pupupu wa karen zeng exemple ito tika bet tioyin mi zeng sarba va de goto fatis prestige
izy avy mahita lehilahy mantorantoraka ndraiky nerveux lehilahy ndraindray misy viavinany nafaniarana aranao azonao nafaniarana anao fa kao izy fa tsy nikatsika anao zegny azakatsigna fa mahay zegny tamin'ny overdose nany fo izy trompeux izy miaraka taminao ndraindray amindray izy magnaraka izy miaraka ndraiky viavinany katsinao avy zegny ady avy popoka anao tonsy zegny ndraikindraiky mba hoe agnanarako sarim-bavy karaha zako anamako. De misy question-ny zama coiffeur Diegoty zegny izy ty hoe mivolagna hoe fa misy baka zegny le sarim-bava azy nde zay zegny fa vinisy manafinay zegny ya manafinay zegny le zala zegny zay tambany tagny nahazo araiky zegny izy Jessica zay Sadam ka faizany maharo izy zay tamla popotoniky tsara le dala zegny zavlagny zavabera de sanahita Sadam fa haiko Sadam ge de akikaiko Sadam azonao misy zany zay ty fankorotianao azonao kibotra izy taminga zegny azonao fa nibouseny nga de valy zay zay fa tora tokiky eo de Sadam amindray nandeha de misy zegny karaha igny asa hoe ge zegny indesiny lehilahy tsy haindreo izy ge indesindreo agnatin'ny chambre zegny avy haindreo izy ge mipopoky mandeha anao zegny amindraiky hoe anao départ zegny anao fa mivolagna amin'ny lehilahy fa za ge sa ela fa agnatin'ny chambre fa maizanao kotroiko anao zegny. Voilà, tegna tiako question zegny tegna tiako ary miboa tiako hita zegny hoe azovy hoe mba hoe ka Diegoty eto mba hoe fa niaraka taminakao nitondra za hoe fa tsy nahay en fait na andafy ara na aty andafy za magnano travesti magnano tegna sanjiny viavy du fait que à la bas tsisy olo mahay za fa na zegny raha fieviteko le baraka popoko si maintsy mivolagna parce que les apparences volagniny vazaha sont trompeuses dikan'zegny metimety kokoa izy tsy hay anao fa sahia ry namako ry camaradeko magnambara hoe fa za lehilahy de anjaranazy mamisavisa anao hoe hoentiko le olo sa tsy hoentiko de amaremba lahanja mba mahaiza hoe miambiny tantagna volagniny zagnahary fa jeune anao agny matoenao agny io tsy avy rokoroko tsy avy tsy ankaranandra anjara io misy fo de hoe question hoe sexe pour une nuit azahoagna 250 000 azafady hoe 150 000 tsy pote pour moi zegny za tsy maintsy magnambara hoe avô ataoko mihitsy zegny ahaizany lehilahy mizaza hoe fa za lehilahy fa za sarim-bavy azonao ataoko ny ahaizany za tsy siany problème anjaranazy amizay mijuge za ahaizako mamaly izy karaha zegny za zegny dominant be zegny za mifiainagna zegny tegna caractère anazy éviter problème tsy azahoako problème karaha zegny fiainagna. De misy fanontanianany LS Lojane Zik zay artiste boka Diegoty izy io fa manamanagna ny lazanany magnontany hoe anareo vangona isanandro io mafa misaody ho anareo mba invitena conséquence sa karakôry amin'ny lafiny popote ato mandeha lana le raha karakaraha zegny. Ah pardon azonga raha LS Lojane. LS Lojane message mandeha aminao parce que la curiosité c'est un vilain défaut. Quand pour moi camarade zaho volaniko matanjaka misy force zaho tsy magnamia volagna za sagnatria fa anao tsy ahay de agnambarako zaho tsy mpivaribody za navy amin'ny studio ty za tsy mpivaribody zegny fa du fait que zaho hoe ge hitanao mitsika gasy fa ka ge pd sarim-bavy de misy zegny amin'olo agny tsy haiko nindrô fa ninaka zegny pour moi za volako mbala miambigny anjarako azahoako arena iry havako afara zegny misy raha ilovegna hoe atsarovagna za fa hoe ninaka zegny ke tsy andeha hitsangana amintsena samy disco maromaro aradoko mahita za disco mandeha mitsangana za midiakatoka kady zambo karaha zay zay fiaignanaka ke zegny zo ele pardon LS Lojane. LS Lojane message andeha aminao tsy voatery hoe ke sarim-bavy camarade. Ya, ela Moustapha zegny ela no mandeha miboaka karaha agnatin'ny disco de asa zegny misy le olo zegny avoaka agny mahita masa fotobe ty zegny azonao hoe za mba tia manko fa juste passe-temps izy izy amin'igny asa otsino izy amin'igny asa maizanao sa tsy maizanao misy raha voilà misy raha izy ninaka zegny tegna tsy asitriko fa ninaka aminazy io tsy hoe ke
anao nivolagna vody maventy, ouais voilà c'est mon apparence, j'accepte. Fa tsy hoe ke za j'ai des vody be donc zay totompa be mitombo. Za volaniko mba managna mahazahony zao, prestige-naka gardeko, tsy voatery hoe ka avy e camarade za misy passe-temps, tsy hoe la William Moustapha zegny tsy mipoira za fa za tsy sahiragna loatra. Zegny ninaka. Za zegny nateraka mamako ndraiky babako de vous être pour travailler. Iasa zegny navieko ambony tany eto fa tsy hoe ke iongina isan'andro tsy fombanaka zegny fa izy zegny il va s'emballer les couilles, il va chercher une autre donc fa za zegny tsy karaha zegny. De Moustapha, karakory zegny misy ge araiky zegny boka Diego ty nandeha tsy haiko tao Sambava tsy tognony agnarany de nipopopon'olo. Karakory zegny fa fetsakonareo zegny mahita namanareo zegny magnano karaha igny zao ty zegny popopon'olo karaha igny alay baraka publier amin'ny Facebook regny. Malahelo anareo amin'igny sa karakory? Well, tegna za nahita les vidéos zegny en fait za je suis personne, za tsy président Sarim-Bava Madagasikara eto ke karaha zay fa za zegny olombelogno volako za misy fô. Et en tant que izy, premièrement, izy mbala jeune, natao raha karaha igny zegny diffamation publique. Azonao hoe le défaut le olo mitondra izy zegny tiagna hitako hoe aminao toka olo asa namenao tramara avô nalaigna baraka. Possible raha ambarako ty nivadivadiny zegny dikan'zegny izy homophobe fa hoe vita le raha nataony nalaigny baraka le olo. Tegna nampalahelo za mihitsy zegny hoe ko en premier lieu tegna narary foko taminazy igny satria je suis en partie fa misy deuxième partie koa taminazy igny koa le réputation le olo zegny tegna efa ratsy be. Zegny nivolaniko taloha teo hoe saia analysenao vindimbindiny tsara hoe iza le olo de est-ce que mety agnanaovako zegny. Tegna tsy hoe mivolagna mahavoaza izy za fa mbala naro Sarim-Bava teto fa donc araiky aroe fo fatelinazy navoa raha karaha. Ya misy fagnontaniagna za maraiky zegny anareo za macoiffeur fa tsy za maraiky. Anareo zegny ampianareo zegny magnano rapport sexuel zegny azonao. Ke ampianareo magnano tsy hoe tsy Tanariba fô azonao. De mauvais anao zegny misy raha mahalelahy anao zegny ke tsy dangitry le am'le fotoagnanazy igny sa karakory izy karaha igny tsy nerveny mateza dangitry ohatsaohatsa sa karakory zegny. Well, tanao ka misy volagnagnao ty hoe mitanariva. Ka fa hoe PD de amin'olo tsy maintsy Tanariba ty fô. Trompenao ma chérie, trompenao rahalahy, trompenao ranabavy, tsy possible. Zay hitanariba fô. Fôtony misy cycle de sexe amin'ny internet mety anao mivérifier, mety koa ataonao mivadinao agny izy tsy anao mba tia hagnano. Maro be position mety tsy voatery camarade anao tia mivolagna za Hitanariba PD anao PD Williamson anao PD. Tsy voatery volaniko zay Hitanariba fô position fa misy position BDB. Si tu veux en savoir, va sur l'internet, taper là-bas cycle des sexes de gay. Voilà. Fa anao zegny za koa fa nihina anao tsy maintsy hoaninao koa ninaka. Avô tana andeha hidisaninao igny anao tia he tsy maintsy sasanao mibabanao amin'ny lelanao. Yaya! Moustapha zegny Moustapha zegny tsara mba managna eritreritry hoe zegny mba tohanagna taranaka mba tsy teraka zegny fa hidoko amin'ny Sarim-Bava de hoantitra amin'ny Sarim-Bava zegny anao. Merci comme question zegny maro be zegny le vavan'olo Sarim-Bava. Question za macoiffeur fo zegny. Voilà za macoiffeur de aminao raha ty manafinaka de anao nianontany hoe nagnirika Lily Gervais nivolagna hoe fa izy mavolagny na Sarim-Bava jiaby en général fa le za salisahy mivolagna zegny za mivolagna ty. Well, ke hoe anao tsy teraka tsy anaranaka Sarim-Bava zay tsy miteraka. Zay tsy teraka donc misy miteraka fa zay zegny manaranaka misy génération. Za jo koa niala amin'ny dunia eto dika zegny fa nisy fo Sarim-Bava raha ta 1900 jadis 1900 kalalô donc jusqu'à la fin du monde izo misy fo avako e. Fa hoe le hoe za tsy teraka za volaniko managna rahalahy za managna anabavy si un jour
za maty fa misy zany karaha laha koa natsangako zanako izy zegny nde izy fo vexé hoe zahava ty matatisa tonton ty maman sa papa c'est difficile en fait zegny anao sarim-bavy niteraka za tsy magnametsina anareo niteraka ry sarim-bavy avako ry sarim-bavy namako fa hoe si un jour anao niteraka belle ma chérie zegny koa termatsika sarim-bavy hoe belle ma chérie za niteraka well anao niteraka j'accepte fa hoe anao zegny koa hoe misy bakazo misy déqualité za gefa tsy sako approuvé amy ray aman-dreny mibisibisy fo zegny za viavy igny atsika aminay niteraka fa chacun fait sa vie azonao misy viavy madigny par intérêt hoe vola izy miélevé zanakanay si un jour zegny zanakanay nandeha l'école à l'école agny mama fo zegny micouvrir raha jiaby parce que y a papa sarim-bavy qui est occupé amin'ny asanazy de trucs comme ça couvert fo karaha jiaby azonao fa hoe ça zegny par exemple zana nambady za sarim-bavy titeraka ma volontiers mbala magnano sarim-bavynakafa za nandeha l'école agny oui, vous êtes la directrice, un homme il voulait une directrice. Oui, ma chérie, tu sais, dans un petit des trucs comme ça, les directrices sont c'est normal, c'est dans le canal, c'est normal, dans le canal, c'est copie plein de trucs comme ça. Car tu sais, vous dire, vous êtes une baba, une fausse arbav, car environ de ça, mes réunions parentales, et tout le monde, baba, yo. Ano igny koragna ndraiky lehilahy normal anao sarim-bavy tsy maintsy hoe fotoka fihetsikinao de hoe amin'ny fiarahamonina amin'ny environ zegny amy zanakanao manjary karaha hoe trouble aminazy koa zegny hoe manana papa maman en même temps azonao karaha zegny vovaliko donc questionao zegny avako zama fa tsy za bon Moustapha anao zao zegny andala amy lalagna hoe zegny olo magnasa anao zegny agny asa hoe raha maviavy izy igny sasa andreo raha malelanao igny eo koa agnasanao zegny amy maigenao zegny ka volaniko isaorako volaniko zagnahary nagnapetraka za amy placenaka je suis actif za matanjaka vava fa tsy koragniny azonao vava za misy volagna amy vava nasainao zaho asaiko anao mikatsika zanao katsiko koa anao zegny nagnanaovany zagnahary esprit avô nagnanaovany olona era l'école misoratana amy taratasy masa message ke valinao io ambany io koa messagenao asazonao karaha zegny misy versa fo zegny fiainagna tsy maintsy mamaly zegny ry sarim-bavy avako jiaby aza mavozo affronte ta peur fa farontono sarim-bavy pede mamaly babanao sa reninao volagna babanao sa reninao pede karaha zegny fa tsy mila ke anao plus que ils ont dominant zegny tsitsika agnabondoanao ambelanao le sarim-bavy ne vous laisse pas aller aza mety olo magnagedzagedzanao amahanao anao fa anao ndraiky koa sarim-bavy provoqué donc c'est tant pis pour toi c'est pas mes affaires anao zio zegny ohatra hoe zegny magnantonantogno raha karaha igny bo misy dosiny magnagny misy dosiny viavy de anao zegny koa zegny ohatra iseky zegny ohatra zegny anao zegny aia tegna mampamegnamegnitsy anao zegny viavy sa lehilahy anao ndeha amy lehilahy karaha hoe anao ma chérie zao anao ndeha amy magnagny karaha hitandreo misy jirojiro jiabe hoe karaha aia zegny tegna mampamegnatsy anao hitanao zegny personnalité naka direct volaniko hoe zaho niasa tandafy niasa amy lehilahy maro lehilahy donc za zio koa ke amy caleçon fa tsika jiaby zio io tsy endriky mahamenitra za zegny fôtiny anao ne lehilahy teraka anao lehilahy j'accepte ke za lehilahy azonao fa olo zegny tsy ho compréhensif ke za zio ty ke asa nandeha niasa amy société araiky ke za sarim-bavy io tsara mipetaka amy sora izy fagnaragnanao de hoe sexenao azonao idemondegnanao de anao lefandreo amy lehilahy donc magnazatra tegna fo anao amy lehilahy hoe miaraka amy lehilahy magnano caleçon karaha igny courant azonao hoe facilitenao les choses par contre pour moi zegny na mandeha miboaka na mandeha ia za zegny prendre ma position fo zegny za mandeha mitany misy lava je m'en fous je m'en bats les couilles ne raha volagnin'olo za tsy mijery fa za lehilahy fo prendre fa za koa côté viavy za viavy azonao de trucs comme ça ke Moustapha zegny tsy haiko managna eritseritsy hoe zegny tsy anao zegny tsy ho managna eritseritsy feky donc hiala amy raha ty sakarako za hiala gety ialako izy ty fa empaka za amy raha karaha igny amvolambolan'olo le raha karakaraha igny zegny quand volan'olo zegny tratranaka hitanao zegny de zava tsara tratranaka maventy donc za maventy
Pour le moment, mon dos, c'est pas. Si t'as bloqué, oui, sur la tendance, c'est comme ce problème, on a qu'à vouloir foutre devant ça. Faoué, ni à la samba, vlera, c'est une femme nakao. Je suis obligé, si la obligé, les raisins comme femme, non, c'est une fatigue, tenir comme ça, blanc, comme notre à l'outal. Ça, c'est une terre cacaraïne de chaf cacaracorato. Il y a des zangarza, ça, il y a des mamans. Sanga chen vava zay ke mama mpiviana tsy akafarana ataonao tamin'ny solontsika zany ka nakateraka teo sarim-bava zao tsy niriny babako za sanatria tsy nirindreniko za ho avy karaha ty le raha zegny aminaka donc naro sarim-bava jiaby zay donc ro naty karaha io naty ro sarim-bava velo ro sarim-bava azonao ia bon Moustapha amin'ny hoe zegny misy firy zegny anareo jiaby ge zegny adiago eto Diga kotrana izanay hoe fa bon olo andeha zay zegny mandeha olo diraka aminay aty izy ty gay azonao misy baka rô zegny magnano plein lehilahy azonao ohatsa mba ezanay hoe fa rô zegny gay baka azonao kako izy raha ezanay rô azonao fôtony zegny anao zegny indrindra antsika diago eto anao direct fa olo io kofa vaky rabety zegny kofa direct aminao anao fa obligatoire tsy maintsy ataonao namanao fa anao PD anao tsy maintsy ataonao gay mais alany amizay zegny ina ezanay fa olo direct aminay aty PD satria rô io zegny misy matsaigny misy tsy manjary rô PD fa rô magnadegiziny lehilahy hitanao bôka navy mikoragna anakao alefa fara izy les apparences sont trompeuses anao zegny tsy mpaminazy ambition namanao zegny tsy hainao en fait zegny anao tsy mahome sagnatria ny vava nanony agnaran'ny prophète zake direct fa anao zegny mahery agnatin'ny fon'olo azonao le enneminao fo tsy hainao na marikitry anao azonao zegny mahavaly izy donc raha vinany anao amindreo zegny mila effectif total ny sarim-bavy gay de trucs comme ça en fait premier lieu zegny za tsy la mairie azonao za tsy la mairie hoe ke a effectif total ny sarim-bavy jiaby izy io zegny mety volako tamina apparence sont trompeuse avô magna recrutement zegny baka hitanao alaky recrutement la mairie zegny rango anao teraka anao tsofotro ariva avec le temps zegny le raha mibola sarotro be mety misy fo zegny amin'ny environnement io fo le raha fa ninany zegny eny magnano fasitachenany misy ndraiky zegny amin'ny caractère ny lehilahy normaly io écrien'olo fa io PD io magnano caractère ny viava azonao de trucs comme ça misy faroeny koa karaha zegny misy zegny lehilahy fa izy fa izy tia volagna izy petsapetra-maga entourage ny PD sagnatria ny vava zegny ke za sarim-bavy c'est pas ma façon zegny vilaniko taloha taezagna anaka volako c'est pas de tableau ke afara ao namanao ninaka zegny kofa misy raha tsy tiako inviteko hoe za kriena sarim-bavy dans tous les 4 coins du monde direct fa volaniko aminao j'aime pas ça il fallait atsika ge karaha zegny direct tegna malaky azony sida saia ma chérie namako jiaby anao kofa hoe proposé ny lehilahy l'amour aza honte de toi magnaboaka capote apprendre ou à laisser fa hoe la santé anao première quelque chose anao mila protéger tegna anao hoe tsy avieny aretika aminao satria sida avavavy misy donc za personnellement tsao misy mieritreritra agny tandeha aminakaty désolé fa za tsy mila koa hoe tsy kagnany l'amour fa kapoty misy fa niany za tsy mitondra sady misy fruit marobe koa kapoty à la passion à la fraise à tout misy parfumnal marobe za zegny tegna misy kapoty maro fa tsy ndesiko agnatin'ny sakanaka izy fa amin'ny tany pitrany agny tsy ambarako anao zay écuré fa nanao joara na mioko gervé anao tsy maintsy magnano merde zaho izy tsy maintsy tavanano mbola tsy nazoetseritry igny moa fa enganay mba tsy azoetseritry fa koa misy bon commence maraparina atsika misy question-ny azovana zama foko ato fôtony izy magnaraka be ato de anao zegny misy artiste gasy volagniny hoe tianao de fa vasa falisa faviniarasanao de firy zegny artiste gasy tianao na tsy manogno nagnarana azy anao fa tsanao anatavona bastana io ny tiako omeno koa bastany any da misy artiste mba tiako fa hoe
tegna mba misy artiste tiako sady za tsy hanogny nagnaragna koa donc sa karakory GV za tsy hanogny nagnaragna managna sentiment zegny za amin'ny artiste. Fa le jananiranary zay volanao sa hoe blao dancehall salegy zay fa tsy manogny eky. Zala tegna sarobe fa raha zegny secret hoe anjara fo zay anjaranareo misavisa hoe fa azovy zegny le mety mihetsiketsika firanana igny satria mety hihetsiketsika karaha zegny koa zegny donc fiaranay hoe donc za matiko police zegny le raha. Ya ohatra non alors mbaranao aminay mihitsy hoe bon dancehall olo mga dancehall Madagasikara ne mandeha saigny mga salegy mandeha dessin agny slow bon volagna iranany karaha zegny R&B karaha zegny le artiste tiako. Mais antsika satisfaction Lily GV fa ataontsika dancehall zegny basy izy karaha igny zegny vavanazy igny fody sady satisfait fa mba misy artiste marigny agny tegna tiako fa voilà malaza hitany mpagnano dancehall izy malaza de mba tiako izy fa zegny donc tegna satisfait Lily GV question karaha zegny satria fa sahiragna be zegny namako tato na metrika question en tas de question zegny tsy mety voavaliko misy valiny misy justification zegny amin'ny raha jiaby nandalo donc voilà GV izy voavaliko donc questionao teo igny donc fa matsangatsanga koa mahandra donc fa metrikatsika donc le voir amin'ny mpagnaraka tsy tapaka GV. Bon iny zegny le messagenao fa satria zegny atsika zegny fa andeha mbola nagnatony fahatendadilagny iny zegny le messagenao hoe amge karaha anao jiaby zay satria zegny koa fa tsy gepoka tsy andeha agnaraka antsanao jeudi tsy maintsy gefo zegny karaha anao mitany ariva karaha anao mandeha agnaraka messagenao jeudi zegny afatsafotranao amin'ray amin'izao raha tokotokony ataondreo agny. Merci voalohany anao GV nandre za agnatin'ny studionareo ndraiky mpagnaraka anareo koa premièrement koa magnano commentaire azafady tsisiany sodasoda ataova mihaja tsara afatra amizay zegny andeha ho amin'ny sarim-bavy tsy ataoko amin'ny teny vahiny izy fa ataoko amin'ny teny ahaizan'olo jiaby sarim-bavy zay sarim-bavy mo anareo mpagnaraka zay olombelogno managna place mazeze misy ndraiky marigny sarim-bavy tsy de misy prestige nany izy fa mangataka amin'ny Zagnahary za masolondegna miova mitoetry fa le sarim-bavy avako aby aza managna eritreritry anao fa mety alagna azo nanadosiny araha fagnevanany nanadosiny angofonany nanadosiny nanagnano sanjin-dehilahy miova lehilahy izy fa izy mahita lehilahy izy tsy maintsy misy sentiment fo amin'ny lehilahy satria le raha fa aminazy le raha zegny karazagna hoe maladie incurable karaha hoe efa tsy ahitagna remède zegny le maladie fa ry sarim-bavy namako misahia mifankatia restons unis unissons-nous azafady karaha sarosarotry nivolagna zegny atsika zay tokony ifankatia ifagnaraka hoe ifagnaja hoe agnaja tegna hoe mba haregna zegny antranamagna mba mahavita mivolagna zegny araitsika zegny sy zegny donc masaka boka aminaka natolotry Lily GV de magnaratsy tapaka anareo jiaby. Bon misaotra atsika jiaby mpagnaraka tsy tapaka regnareo igny zegny raha nivolagniny Moustapha mombamomba roe izy mombamomba izy ge ary koa mbola misy vôgna igny matifasaimpy aminaka fo fa afo za ajo amikopokotsambonareo de misaotra ho an'ny mpagnaraka tsy tapaka iangaviagna moa zegny mahita vidéo ty zegny mbola tsy aniky nagnaraka afaka ma hoe agnano j'aime pazitsika taona kitenao hely fo j'aime tsy andeha andanianao crédit misaotra ho an'ny Zazagasy picture zanjandy voalohany isorako anao manafinaka feronaka amin'ny spemary izy so misy resaresaka hoe installation PC agny angalangala sary resaresaka vidéo logo resaka nga filmé mariage angala sara mariage de amin'ny Zazagasy picture amin'ny spem Diego anjay fanolalahy io misy izy zanjandy o Stevina recherchenareo hoe Andy Lewis misy Zazagasy picture sambo ela velogno zay tsy ge jiaby. Raha misitikatsika mitsipiky tondra karantsika roe kara pirate Henno raha tikony physically Henno kara pitsinska dekale Henno vanenanao tsy mafande tsika ndre miady ndre tsika mimalera tsika milaminy tsika tsy takandro Mitsika tsy takandro Love tsika tsy takandro
matsika tsy takandro kofa tondra karandro pampam kara pirate sex on the floor zay vao tsika re d'accord anao mihetsy mora mora tiako maregny fionao volagna baby encore